דער רמב ם און נאך ספרי מוסר זאגן אז די ערגסטע זאך וואס קען זיין פאר א מענטש איז ער זאל זיך ארומדרייען, ער זאל וואוינען און ארבעטן, זיך דרייען ביי צווישן נישט קיין גוטע מענטשן, מענטשן וואס האבן א שלעכטע השפעה, ווייל די סביבה גייט משפיע זיין בעל כרחו אפילו ער וויל נישט, במשך הזמן, אפילו שלא בידיעתו גייט ער נשפע ווערן פון זיין סביבה. אין מסילת ישרים אין פרק ה איז ער מדגיש אז אפילו זאכן וואס א מענטש ווייסט בברירות אז ס'איז שלעכט, ער ווייסט קלאר it's not the right thing to do, אבער אויב גייט עס זיין אין א סביבה ווי מ'פירט זיך אזוי it's the common thing to do, כמעט וואס א מענטש האט נישט קיין כח צו קענען fight ן די נארם פון די מנהג המקום. ער זאגט, מ'זעט אין פרשה אין די וואך אין די פרשה, יעקב אבינו האט געבעטן, ושמרני בדרך הזה אשר אני הולך, ער האט געוואוסט ער גייט וואוינען ביי לבן אין קרית הפאפערס, אין די צווישן אלע גרויסע רמאים, האט ער געבעטן פון די אייבערשטער א special ברכה, א special שמירה, ער זאל נישט נשפע ווערן פון די סביבה ארום און ארום. ס'דא מפרשים וואס זאגן מיט דעם די נעקסטע וואך אין די פרשה, יעקב אבינו האט געזאגט צו עשיו זאלסט וויסן, עם לבן גרתי, ויהי לי שור וחמור, וואס וויל ער דא זאגן, וואס איז די שייכות צווישן די צוויי, כ'האב געוואוינט מיט לבן ויהי לי שור וחמור, נאר וואס דען ער זאגט פאר עשיו זאלסט וויסן, כ'האב טאקע געוואוינט מיט לבן, און כ'האב געהיטן די תרי"ג מצוות, און ער האט געוואוסט, עשיו גייט אים קיינמאל נישט גלייבן אז ער געוואוינט 21 יאר צווישן לבן מיט זיין שטאט, און ער איז נישט נשפע געווארן, ער האט ווייטער געהיטן די תורה, האט ער צוגעלייגט די ווערטער, ויהי לי שור וחמור, איך האב געקוקט אויף לבן און זיינע קינדער און זיין משפחה, אזוי ווי א שור וחמור, איך האב זיי אנגעקוקט ווי בהמות, אזוי ווי ווען א בהמה גייט נישט אנגעטון מיט קיין קליידער, ער עסט גראז, עס האט נישט קיין שייכות מיט מיר, אזוי האב איך אנגעקוקט לבן און משפחתו מיט זיינע מיט זייערע מעשים, אז ס'האט מיט מיר נישט קיין שייכות. so ר' משה שטערנבוך ברענגט אין עובדות והנהגות, we're almost done מיט די ספר מיין איך, אז ווען ער האט איבערגעזאגט די ווארט פארן בריסקער רב, האט ער האט ער געענטפערט בדרך בריסק, האט ער געזאגט ס'איז א ס'איז זיכער נישט פשט אין פסוק אבער ס'איז א דבר אמת ונורא, ס'איז זיכער נישט פשט אין פסוק אבער ס'איז א דבר אמת ונורא, ס'דא אסאך אמת אין דעם, ווייל די איינציגסטע וועג ווי א מענטש קען זיך מחזק זיין אין א שלעכטע סביבה איז נאר דורך דעם וואס ער איז מבטל אלע מענטשן ארום און ארום, ס'האט מיט מיך נישט קיין שייכות, ס'האט אין זיינע אויגן אזוי ווי א שור וחמור, און דעמאלס כולי האי ואולי העט ער געראטעוועט ווערן. האט איינער געפרעגט, וואס האט יעקב אזוי מורא געהאט? ער גייט האבן השפעה פון לבן, ער גייט זיך לערנען פון לבן, ער גייט, וואס האט אזוי מורא פון די סביבה? אפשר זאל די סביבה זיך אפלערנען פון יעקב וויאזוי צו זיין וואויל און וויאזוי זיך אויפצופירן ערליך, אפשר וועט לבן ווערן א בעל תשובה וועגן אים. האבן זיי געענטפערט מיט א משל, אז א גרויסע דארפישע נארישע גביר האט גענומען א איידעם א תלמיד חכם, ער האט אים אויפגענומען אלס דיין, ער וועט זיין די דיין פונעם דארף. איז אמאל געקומען ער פרעגט א שאלה אזוי, ס'איז אריינגעפאלן א שטיקל נבילה אין א גאנצע טאפ פון כשר'ע פלייש, פרעגט ער וואס איז די דין? זאגט ער די איידעם די דיין, ברענג אהער די טאפ, קוקט אויפן טאפ, ער זעט ס'איז נישטא קיין 60 כשר, זאגט I'm sorry די גאנצע טאפ איז אסור, קען נישט העלפן, ס'איז אריינגעפאלן נבילה, ס'איז נישטא קיין שישים, די גאנצע טאפ איז אסור. אביסל שפעטער זעט ער ווי די ביזנעס איז אונטערגעגאנגען, רופט ער, גייט ער צו צום שווער, פרעגט אים שווער לעבן, נישט געווען קיין שאלות לעצטנס? זאגט דער שווער, ניין איך האב מיך שוין אויסגעלערנט, איך קען שוין אליינס, קען שוין אליינס פסק'נען. זאגט ער, וואסערע שאלות האסטו געהאט? זאגט ער, ס'איז אריינגעפאלן א שטיקל כשר'ע פלייש אין א גאנצע טאפ פון נבילה, און איך האב געטשעקט, ס'איז נישט געווען קיין 60, און איך האב מתיר געווען די גאנצע טאפ. יא, ס'איז א פשוט'ער חשבון, פארוואס נישט? מ'דארף עס האבן פאר די הינט, אבער מ'קען מתיר געווען די גאנצע זאך. ס'איז נישט געווען קיין 60 האט מען מתיר געווען די גאנצע זאך. האט ער געוואוסט ס'איז די גאנצע זאך איז דאך טרייפה. האט ער נישט געקענט פארשטיין וואס איז די נפקא מינה. פארוואס ווען ס'דא כשר'ע פלייש אין טאפ ס'פאלט אריין אביסל נבילה, ווערט די גאנצע טאפ נבילה? פארוואס זאל מען נישט זאגן די זעלבע זאך פארקערט, ס'דא א גאנצע טאפ פון נבילה פאלט אריין אביסל כשר'ע פלייש, זאל די גאנצע זאך ווערן כשר? אזוי ס'ארבעט נישט אזוי, ווייל פון כשר צו מאכן טרייפה גייט זייער זייער שנעל. איין שטיקעלע טרייפה קען קאליע מאכן א גאנצע טאפ. פון א טרייפה צו מאכן כשר איז זייער א שווערע זאך, it doesn't work so.